ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa i teie nei poʻipoʻi. ʻOutou ʻo tē māʻiti i te rēni o te reo o te tiʻaturiraʻa. Tei roto paha ʻoutou i tō ʻoutou nei mau fauraʻo, ʻaore rā i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa, ʻaore rā i tō ʻoutou ʻutuāfare, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i teie nei poʻipoʻi. Tae noa atu ʻo tē vai ra i te mau motu. ʻIa ora na te Tuhaʻa Pae. ʻIa ora na ʻoutou te mau Tuamotu, te ʻenua ʻEnana, ʻia ora na, ʻia ora na tō Raro Mataʻi, e ʻia ora na tō ʻoutou Niʻa Mataʻi. Tae noa atu ʻo tē ʻāpeʻe mai ra ia tātou nā niʻa i te rēni natirara, Facebook ānei, ʻaore rā YouTube. ʻIa ora na tō ʻoutou i teie nei mahana, teie nei poʻipoʻi. Tā tātou nūmera, niuniu noa mai ʻoutou mai te peu manaʻo tō ʻoutou, 40 45 59 60. I teie poʻipoʻi, tei roto ia tātou poro i teie nei poʻipoʻi, te taeaʻe Anselme, ʻia ora na te taeaʻe Anselme. ʻOia mau, ʻia ora na tuahine Adeline, māuruuru tō tātou fārereiraʻa, e faʻatae atoʻa nei te tāpaʻo aroha, te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra, nā roto i teie nei haʻapurororaʻa, e nō reira nā te Atua tātou e tauturu mai, i roto i te taime heheuraʻa, i te tahi tuhaʻa o te parau a te Atua. Māuruuru. Māuruuru te taeaʻe Anselme, e tei roto pū atoʻa ia tātou te taeaʻe Nevada, ʻia ora na te taeaʻe Nevada, e aha tō ʻoe huru i teie poʻipoʻi? Maitaʻi roa te tuahine Adeline, māuruuru maitaʻi ia, māuruuru i te Atua i tō tātou fārerei faʻahou i teie poʻipoʻi ʻāpī, hoa here mā tātou atoʻa e faʻaroʻo mai nei, i te mau mahana atoʻa tei haʻapurororaʻa nā tātou i te parau, tuatāpapa ʻāmuiraʻa tātou i te parau a tō tātou Atua, te mau vāhi atoʻa e taeʻahia atu nei te haʻapurororaʻa, ʻia ora na maitaʻi tātou, i roto i te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru te taeaʻe Nevada. Tei roto pū atoʻa ia tātou, te hōʻē ʻorometua ʻo te taeaʻe Freddy, ʻorometua Freddy, ʻia ora na. ʻOia, ʻia ora na maitaʻi tuahine Adeline, tae noa atu i te taeaʻe Anselme, taeaʻe Nevada, e tātou pāʻatoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine fārerei, e faʻaroʻo mai ra i teie faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa i tā te Atua parau, tae noa atu i te mau taeaʻe, mau tuahine e noho mai ra i te motu nō Maupiti, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te fārereiraʻa, i roto i te aroha o tō tātou Atua i teie mahana ʻāpī. Māuruuru te ʻorometua Freddy, e roto pū, e te haʻapaʻo pitopito ʻoia ia te taeaʻe Mauna. Māuruuru Mauna. Tē faʻahaʻamanaʻo atu ra tā tātou nei nūmera mai te peu manaʻo tō ʻoutou. Nehenehe ʻoutou e niuniu noa mai i te nūmera 40 45 59 60. ʻUa haʻamata ia tātou i teie nei tuhaʻa nō teie nei hepetoma. E nā roto i te pure, tē ani atu ra te ʻorometua Freddy e faʻaoti mai tō tātou pure, hou ʻōmua atu i tā tātou ʻohiparaʻa. Nā reira, e pure tātou. ʻOia mau, e tō mātou Atua, e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, ʻia raʻa, e ʻia faʻahanahanahia ʻoe, e tō ʻoe ra iʻoa i teie poʻipoʻi ʻāpī, e māuruuru atoʻa nō te fānaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai nei nō mātou, tā ʻoe mau tamariʻi i ʻō nei, e tae noa atu ia rātou i Pōrīnetia farāni taʻatoʻa, ʻaore rā i roto i te ao taʻatoʻa, e faʻaroʻo mai i tā ʻoe parau, ʻia faʻateitei, faʻahanahanahia ʻoe, e nā te mana o tō ʻoe Vārua e arataʻi i te mau mea atoʻa i teie poʻipoʻi, tauturu i te tahi, te tahi, i roto i te parauraʻa, e tauturu atoʻa ia rātou i roto i te faʻaroʻoraʻa mai, e mātou pāʻatoʻa i roto i te maitaʻiraʻa, e te faʻahanahanaraʻa atu ia ʻoe, tā mātou ia pure, tō mātou ia hinaʻaro, i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. Māuruuru ʻorometua tō tātou nei pure, māuruuru tē haʻamata ra ia tātou i tā tātou nei tuhaʻa. ʻUa ʻite tātou i teie nei tuhaʻa, tā tātou e rātere atu, mai te ʻāvaʻe ʻēperēra, ʻāvaʻe mē, e ʻāvaʻe tiunu o teie matahiti, ʻo te tumu parau tā tātou e tuatāpapa mai, nō niʻa hoʻi nā parau poro a nā merahi e toru. Nō reira, i te hepetoma maʻiri aʻe nei, tē vai ra atu e tumu parau ʻo tā e ani te taeaʻe Anselme ʻia nehenehe e review mai i te parau nō te mataʻuraʻa i te Atua. ʻOia mau, māuruuru, tuahine Adeline, e te hepetoma maʻiri aʻe nei, tē niʻa hoʻi ia tā tātou tumu parau i te parau nō te ʻevaneria mure ʻore. E faʻahoʻi noa ia tātou, niʻa hoʻi tā tātou ʻīrava tāmau i hōroʻahia mai, terā ia roto i te ʻApotarupo i te pene 14, e te ʻīrava 6. E roto i te ʻīrava nei, tē ʻite ra tātou te faʻahitiraʻa o Ioane, hiʻo atu ra vau te hōʻē merahi te maueraʻa nā rōpū i te reva nei. E roto i te manaʻo i tāpeʻahia mai, nō te mea nō rōpū, e merahi teie nā rōpū i te reva nei, tē ʻite ra tātou teie ʻevaneria, nō te raʻi mai ia i te faʻataeraʻahia mai i te fenua nei. E Te parau ra, mā te ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa. ʻEvaneria e tiʻa i te vairaʻa ra, mau ra, ʻaita tōna e faʻaearaʻa, ʻaita tōna e tauiraʻa, ʻaore rā, ʻaita te tahi faʻanahoraʻa taʻa ʻē atu. Mai te ʻevaneria te haʻamataraʻa i te ʻōmuaraʻa, e haere teie ʻevaneria e tae roa atu i tōna faʻaotiraʻa, ʻia tae i tōna ra tau. Nō reira, e ʻevaneria mure ʻore, ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa, ʻaita tōna hōʻē faʻanahoraʻa e nehenehe ʻia tauihia. Nō te mea, nō ʻō mai te reira i te Atua ra. E teie atoʻa ʻevaneria, roto i te ʻīrava, te faʻaʻiteraʻa a te ʻīrava, ei pororaʻa i te feiā e pārahi i te ao nei ra. Teie nei, te ʻevaneria, e ʻere nō nā te tahi pupu taʻata, ʻaore rā nō te tahi tuhaʻa fenua, e ʻevaneria, e au ʻia porohia i te feiā ʻati tiʻa aʻe teie nei ao, ʻoia hoʻi ʻati tiʻa aʻe teie nei paraneta. E mai tā tātou atoʻa e ʻite ra, taua ʻevaneria nei, mure ʻore, tē faʻahiti faʻahouhia ra, ʻaore rā tē haʻamanaʻo faʻahouhia mai ra, i roto i teie puta ʻApotarupo. Teie nei, te tahi atoʻa uiraʻa i hiʻohia mai te hepetoma i maʻiri aʻe nei, e aha paʻi te ʻevaneria, e aha mau ā teie ʻevaneria, e hau atu teie ʻevaneria mure ʻore. E te parau, manaʻo tāpeʻahia mai, te parau o te ʻevaneria, maori rā te parau ia nō tō Ietu haereraʻa mai te fenua nei, e tōna raveraʻa i te faʻanahoraʻa nō te faʻaoraraʻa i te taʻata hara atoʻa. E ʻua rave ʻoia i te reira tuhaʻa ʻohipa, e ʻua tae roa i niʻa i te faʻatātauroraʻahia ʻoia i Tarivari. Nō reira, te parau nō te ʻevaneria, e ʻite atoʻahia mai ia te parau nō te pohe o Ietu i niʻa iho i te tātauro i Tarivari. Teie nei, ʻua faʻahitihia roto nā ʻevaneria e maha, te faufaʻa ʻāpī, e Mataio, Mareto, Ruta, e Ioane, e i roto atoʻa rā i te puta ʻApotarupo, ʻia faʻahitihia te parau nō te pohe o Ietu, e ʻite ia tātou te reira roto i te ʻApotarupo, pene 5, i te ʻīrava 12, e te nā-ʻō-raʻa, i te piʻi-hua-raʻa te reo ē, e au te ʻārenio i taparahihia ra, e iāna te mana, te taoʻa rahi, e te paʻari, e te pūai, e te tura, e te hanahana, e te haʻamaitaʻi. Tē faʻahiti ra te ʻīrava te parau nō te ʻārenio i taparahihia ra. E taua ʻārenio nei ā, mai tā Ioane Papetito hoʻi i parau ra, teie mea nei te ʻārenio a te Atua, ʻo tē hōpoi ʻē i te hara tō te ao nei. Teie nei, parau nō te faʻatātauroraʻa ia Ietu, tē ʻite ra tātou roto te ʻīrava tā te ʻApotarupo e faʻahiti ra. E muri mai, ʻua pohe Ietu i te tātauro, ʻua tuʻuhia ʻoia roto i te menema, e i reira atoʻa te parau nō te pohe o Ietu. Tē vai ra ānei roto i te ʻApotarupo? ʻOia ia. Tē vai roto i te ʻApotarupo i te pene 1, e te ʻīrava 18. Tē nā ʻō ra, ʻo vau teie e ora nei, pohe noa ai au, e inaha, e tiʻa vau i te oraraʻa e a muri noa atu. ʻĀmene. E tei iāʻu te tāviri nō te pohe e tō Hāte. ʻOia te tiʻa e teie mana. I pohe na ʻoia, e ʻua tiʻa faʻahou mai. Maori rā, ʻo Ietu, ʻua pohe i te tātauro, ʻua tuʻuhia roto i te menema, e ʻua tiʻa faʻahou mai Ietu i te ruʻi toru. Mā te fafau mai ē, ʻo vau te tiʻa faʻahouraʻa e te ora. E te toru o te manaʻo tā te ʻevaneria e nehenehe e faʻaitoito ia tātou, e tiʻaturi, e haʻamau tō tātou manaʻo, tō tātou faʻaroʻo, tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho iāna, e roto ia te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. ʻUa faʻaʻite mau ʻevaneria i te faufaʻa ʻāpī, e roto atoʻa i te puta ʻApotarupo, te pene 1 i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, inaha, tē haere mai na ʻoia i roto i te ata, e ʻite te mau mata atoʻa iāna, e te feiā atoʻa i pātia iāna ra, e auē te mau ʻōpū atoʻa o te ao nei iāna. ʻOia ia, ʻāmene. Nō reira, i roto i te puta ʻApotarupo, e ʻite atoʻahia te mau manaʻo e toru, te parau nō te pohe o Ietu i niʻa i te tātauro, te parau nō tō Ietu tiʻa faʻahouraʻa mai roto mai te pohe, e te faʻahiti atoʻa ra puta ʻApotarupo, e hoʻi faʻahou mai ā ʻoia. Nō reira, te reira, teie taua ʻevaneria mure ʻore nei, e vai ʻoia, e tiʻa ʻoia i te vairaʻa, e a muri noa atu. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, te mau manaʻo paʻi ia e nehenehe e pūʻohu mai te tuatāpaparaʻa i ravehia mai i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei. Māuruuru. Māuruuru te taeaʻe Anselme nō teie nei pūʻohuraʻa. Faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu ra ia tātou, e te parau ra i te mau fenua atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, e te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa. E te piʻi-hua-raʻa te reo ē, tā tātou ia tumu parau nō teie nei hepetoma, tā tātou e tuatāpapa mai i te turuʻa o teie nei hepetoma, te parau ia nō te mataʻu i te Atua, e ʻa faʻahanahana iāna. Tē nā ʻō ra i taua ʻīrava ra ē, ʻa mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna. ʻUa tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. E haʻamori atu iāna, ʻo tei hāmani te raʻi, te fenua, te tai, e te mau pape pihaʻa ra. Faʻaea mai rā tātou i terā parau ē, ʻa mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna. Tā tātou ia ʻīrava, tā tātou ʻīrava tāmau, nō teie nei hepetoma, tei roto i te ʻApotarupo, pene 14, ʻīrava 12, tē nā ʻō ra ē, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e tē faʻaroʻo ia Ietu ra. ʻAhani, te taeaʻe Nevada, ʻa parau mai, ʻa parau anaʻe i te tumu parau, ʻa mataʻu i te Atua e ʻa faʻahanahana iāna. Nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai i te mea tā ʻoe e māramarama ra, nāhea i te mataʻu i te Atua, e nāhea i te faʻahanahana iāna? ʻOia, māuruuru maitaʻi, māuruuru nā mua roa i te Atua, te fārereiraʻa a tātou. Māuruuru atoʻa e te Anselme nō teie mau manaʻo tā ʻoe i faʻahaʻamanaʻo mai ra i te haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou i tuatāpapa mai i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. I roto i te hepetoma, e nehenehe tātou e parau ē, e tumu parau faʻahiahia tā tātou e tuatāpapa faʻahou ai i teie hepetoma. E i niʻa iho i te uiraʻa, nō niʻa iho i te parau nō te mataʻu. I roto i te reo Tahiti, terā paʻi taʻo mataʻu, tōna auraʻa ra, e riʻariʻa ai. E riʻariʻa tātou i te mea, tē mataʻu ra tātou i terā ʻohipa. I roto rā i te tātararaʻa mau o te reo Hereni, terā paʻi ia taʻo parau e phobeo, phobeo, e ʻere ia tātou i te riʻariʻa atu i te Atua. E ʻere paʻi, e iho i terā taʻo tā tātou e māramarama noa ra i roto i te reo Tahiti ē, tē riʻariʻa ra tātou, ʻaita. E tē nā ʻō ra, e rave noa mai au i te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa tāpati i roto i tāna tātararaʻa i te reo Hereni phobeo, ʻua faʻaʻohipa ia te parau, nō niʻa iho i te parau nō te Atua, ʻoia hoʻi te parau ia nō te auraro a tātou i te Atua, e ʻere paʻi terā mataʻuraʻa. Teie nei, tē vai ra te tahi ʻīrava tā hinaʻaro ra ʻia taiʻo mai tātou i roto i te Tohereta, i Tohereta, i te pene 12, i te ʻīrava 13, e faʻaea i te ʻīrava 14, e reira tātou e nehenehe e tāmata atu ai i te paraparau i niʻa iho i te ʻīrava nei. Tāmata ʻoe e taiʻo atu, nō te mea ʻaita e tītiʻa mata i ʻāfaʻihia mai. Tē nā ʻō ra, e faʻaroʻo na tātou i te faʻaotiraʻa o taua mau parau nei, ʻo te Atua tē mataʻu atu, e haʻapaʻo hoʻi i tāna parau, ʻo tā te taʻata atoʻa ia tāna parau. Voilà. ʻO tā te taʻata atoʻa ia e ʻati noa aʻe. ʻĪrava 14, e hōpoi atoʻa te Atua i te mau parau atoʻa i te haʻavāraʻa, e te mau mea moʻe atoʻa ra, te maitaʻi e te ʻino. I ʻō nei, tē faʻahiti faʻahou ra te puta Tohereta ia tātou ē, e faʻaroʻo na tātou i te faʻaotiraʻa o taua mau parau nei, ʻo te Atua tē mataʻu atu. ʻO te Atua tei auraro atu. ʻEiaha terā mataʻu riʻariʻa, ā. E au ia tātou ʻia auraro i te Atua, i te mau parau atoʻa tā te Atua e parau mai ia tātou, ʻia rave tātou i tōna ra hinaʻaro. I roto atoʻa i te puta Tenete, tā tātou atoʻa e nehenehe e hiʻo mai i teie puta Tenete, te ʻāʻamu teie nō Aperahama e tāna tamaiti ia Itaata. Nō te auraroraʻa a Aperahama i te piʻiraʻa a te Atua, e ʻua tae ʻoia i te taime ʻia pupuhia atu ai teie tamaiti ia Itaata, i niʻa iho i te fata, ʻua tae Aperahama i te hōʻē taime, e reira ʻōna e pātia ai i teie tamaiti, ʻia au i te faʻaueraʻa a te Atua, tē auraro noa ra Aperahama i te faʻaueraʻa. Mai te ʻōmuaraʻa e tae roa mai i te taime, tei niʻa iho terā tamaiti i te fata, ʻoia hoʻi ia Itaata, e tamaiti ʻōtahi roa hoʻi teie nā Aperahama, e mai roto mai iāna terā parau fafau, tā te Atua i fafau ia Aperahama, e fānau mai rāua i te hōʻē tama, e mai roto mai te reira tama, e rahi ai te huaʻai, mai te one tahatai, ʻaore rā mai te mau fetiʻa o te raʻi. E parau tohu terā tā te Atua i hōroʻa ana. Te taime, tē piʻi mai ra te Atua iāna, ʻia nehenehe ʻoia ʻia pupu mai te tamaiti ʻōtahi roa nāna, ʻoia hoʻi ia Itaata, e tūtia nā te Atua. ʻIa tae ra te taime, Aperahama amo mai ai tōna rima i niʻa, tē parau mai ra te merahi iāna, ʻeiaha roa ʻo Aperahama ʻia faʻauta tōna rima i niʻa iho i te tamaiti nei. Nō te mea, tē ʻite mai ra te Atua ē, e faʻaroʻo mau ā, tē vai ra terā tiʻaturiraʻa pāpū tō Aperahama i roto i terā Atua i piʻi mai iāna. E ʻua auraro noa Aperahama e tae roa atu i te pae hopeʻa. ʻOia atoʻa ia nō tātou i teie mahana, teie parau ā mataʻu i te Atua, e ʻere ia i roto i terā huru riʻariʻaraʻa atu tātou i te Atua. ʻAita, terā rā huru faʻaturaraʻa tō tātou i te Atua, auraro ra tātou i te faʻaueraʻa a te Atua, e te reira tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, ʻia nā reira tātou. Terā te tahi mau manaʻo poto noa, tāʻu e nehenehe e hōroʻa mai i niʻa iho i teie manaʻo, te tumu parau, ʻoia hoʻi te mataʻuraʻa i te Atua. Māuruuru. Māuruuru te taeaʻe Nevada nō teie haʻamāramarama mai. Tē ani atu nei vau i te ʻorometua Rudy, mai te vai ra tōna manaʻo nō te hāroʻa faʻahou mai ā. ʻOia, te tahi manaʻo e nehenehe e tāpeʻa mai, ʻua faʻahiti anaʻe ia te parau nō te mataʻu i te Atua, mai terā hoʻi e hōroʻahia ra te mau tātararaʻa, ʻoia hoʻi te manaʻo tumu, maoti rā, terā ia manaʻo, ʻia hiʻo tātou i te Atua, e faʻahiahia tātou iāna, i tōna huru, e roaʻa mai te ʻāʻau faʻatura, e te auraro iāna. Te manaʻo paʻi e huru ē, te manaʻo tumu tā tātou e tāpeʻa mai, te reira mau huru atoʻa tā tātou e tuʻu atu, e faʻaʻite atu i mua i teie Atua, nō tōna ia huru mau, nō te maitaʻi rahi roa o teie Atua, e huru e haʻapeʻapeʻa ai tātou ʻia rave i te tahi ʻohipa, e nehenehe, nāhea parau, e riro paʻi haʻafifiraʻa i terā hōhoʻa mau i tō te Atua, nō te mea te Atua, e Atua maitaʻi roa tātou, maitaʻi roa te Atua, nō reira tātou, nāhea parau, e ʻoaʻoa ai, e māuruuru ai te hōʻē Atua maitaʻi e te huru, e tae mai ai terā manaʻo i roto ia tātou ē, e auraro ia tātou, e rave, e pārahi noa ai tātou i roto i teie Atua, e maitaʻi noa atoʻa ai tō tātou oraraʻa. Hōʻē ā teie manaʻo e te parau nō te ʻevaneria mure ʻore. Parau nā ia te mea mure ʻore, huru e te Atua hoʻi ia, e te Atua ra, ʻaita paʻi tōna hopeʻaraʻa i roto i te parau nō te tau, ʻaita hōʻē ʻohipa materia nehenehe, ʻaore rā e patu e tiʻa mai, mea nā roto noa paʻi ʻōna i te hara, nā roto ʻōna i te mau mea atoʻa, i te hōʻē mea e tau, mea e haʻafifi ana, i roto rā i te parau nō te mea e Atua maitaʻi roa, e terā Atua maitaʻi roa, e ʻere paʻi ʻōna i te mea materia, mea ʻite-ʻore-hia. ʻIa parau nei rā tātou mea ʻite-ʻore-hia, i roto ia i terā manaʻo ē, tei rāpae au aʻe ʻōna i tō tātou pūai, ʻite roa ia tātou ʻia tātara, ʻite roa ia tātou ʻia parau, ʻite roa ia tātou ʻia faʻanaho atu iāna, e maitaʻi ana ʻōna, e nō reira ia tātou e nā ʻō ai ē, te hōʻē Atua maitaʻi e te huru, ʻua tano iho ā ia ʻōna, ʻia vai e a muri noa atu. Te auraʻa rā, te parau nō te ora mure ʻore, te parau ia nō te fāito o te maitaʻi, tā teie Atua e faʻaineine mai ra nō terā ora, nō te feiā e fānaʻo. Māuruuru ʻorometua nō tō ʻoe ra manaʻo. Māuruuru. Tē haere ā tātou i mua. ʻO vai ia te feiā e nehenehe e mataʻu i te Atua, mā te faʻahanahana atu iāna? ʻO vai mā ia te nehenehe? Te taeaʻe Anselme, nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai i te haʻamāramarama i te reira? E, māuruuru roa, tuahine Adeline. ʻO vai ia te nehenehe e faʻaʻoromaʻi paʻi, e mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna. Terā, manaʻo nei au, nā te ʻīrava tāmau paha tātou e arataʻi mai i niʻa i teie uiraʻa. Nō te mea, i roto i te ʻīrava tāmau, tē parau ra i roto i te ʻApotarupo pene 14 i te ʻīrava 12, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu. Teie nei, ʻo vai mā te nehenehe e ora tā, e mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna. Tā te ʻīrava 12 pāhono mai ra, te feiā moʻa ia, te feiā ia e haʻapaʻo i tāna parau, i te parau a te Atua, e ʻo rātou te ora tāmau i roto i te mataʻuraʻa i te Atua, i te faʻahanahanaraʻa i te Atua, e ʻere paʻi ʻōna nō te hōʻē taime poto noa. Tō roto rā te oraraʻa taʻatoʻa o te taʻata nei. Parau mau, e riro paha ʻoutou i parau mai ē, ʻo vai paʻi ia te nehenehe e ora i te oraraʻa moʻa mea vai tāmau noa. E, nā te parau a te Atua rā e tauturu ia tātou, e tē faʻaʻite ra te parau a te Atua ia tātou, ʻia ʻati anaʻe tātou i roto i te Mesia, nā te Mesia e tauturu ia tātou ʻia ora i te reira oraraʻa. E, ʻia au te ʻīrava roto i te ʻApotarupo 14 ʻīrava 7, tē nā ʻō ra i te piʻi-hua-raʻa i te reo ē, ʻa mataʻu i te Atua e faʻahanahana atu iāna. Tē piʻi nei te Atua i te mau taʻata atoʻa. E tātou nei, te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra, ʻia au te ʻīrava mātāmua i roto i te ʻīrava 6, te feiā atoʻa ʻati tiʻa e teie nei ao, ʻia nehenehe tātou pāʻatoʻa ʻia mataʻu i te Atua, e nehenehe tātou pāʻatoʻa ʻia faʻahanahana atu i te Atua. E te pae hopeʻa rā e ʻitehia i roto i terā ʻīrava 12, teie te faʻaʻoromaʻi i te feiā moʻa, tei tāpeʻa i te parau a te Atua. Teie nei te parau nō te tāpeʻa. Tei roto atoʻa ia rātou te tāpeʻa i roto i terā e manaʻo, e mataʻu i te Atua, e auraro i te Atua, e faʻahanahana i te Atua, e haʻapaʻo i te parau a te Atua. Te reira ïa mataʻu, mai tāʻu e faʻaʻite mai ra, taeaʻe Nevada, e te ʻorometua atoʻa, terā auraro, roto i te haʻapaʻo maitaʻiraʻa i te hinaʻaro o te Atua, i roto i tāna mau pāpaʻiraʻa moʻa. Manaʻo vau, te reira ïa te feiā e tiʻa rātou i te oraraʻa mā te mataʻu, e te faʻahanahanaraʻa i te Atua i te mau taime atoʻa. E te pae hopeʻa o te ʻīrava 12, e te faʻaroʻo ia Ietu Metia ra. Nō reira, haʻapaʻo, e parau nei tātou, parau nō te faʻaroʻo, te tahi taime parau nei tātou, ʻaita e faʻaroʻo, e aroha te Atua, e haʻamaitaʻi mai te Atua, mea e au atoʻa ra te tahi haʻapaʻoraʻa, te tahi peʻeraʻa i te faʻaueraʻa tā te Atua e hōroʻa mai. E ʻere mea parau noa, e nehenehe i roto i te parau noa, i roto atoʻa ra i te haʻapaʻoraʻa. Nō reira, haʻapaʻo, e tāpeʻa i te parau a te Atua, e faʻaroʻo atoʻa ia Ietu. Te tahi ïa manaʻo tōʻu. Māuruuru te taeaʻe Anselme, haere ā tātou i mua, nehenehe e tuatāpapahia ra taua manaʻo ra. Tē nā ʻō ra paʻi, tē faʻatiʻa ra te hōʻē taʻata ʻo Kierkegaard tōna iʻoa, i te hōʻē parabole i te mau tau hopeʻa. Tē nā ʻō ra paʻi ʻōna ē, ʻua ora mai ra te auahi i muri mai i te mau piha faʻaineineraʻa o te hōʻē fare teata taʻata ora. ʻUa haere mai ra te hōʻē taʻata faʻataʻata, e parau paʻi tātou te taʻata faʻataʻata ra e clown paʻi, ā? ʻUa haere mai ra e parau i te mau taʻata mātaʻitaʻi. ʻA haere i rāpae, tē ura ra te fare. ʻUa manaʻo atu ra te mau taʻata mātaʻitaʻi ē, e parau haʻuti teie, ʻua pōpō rātou. ʻUʻana noa atu te faʻaararaʻa, rahi noa atu ā tā rātou pōpōraʻa. E tē nā ʻō ra paʻi ē, tē faʻaoti ra paʻi teie nei taʻata ʻo Kierkegaard i tōna manaʻo, mā te parau ē, mai teie te huru o teie nei ao, ʻia tae i te hopeʻa. Te ʻorometua Freddy, e aha tō ʻoe manaʻo? ʻOia, huru ē, tē faʻahiti ra paʻi i roto i te manaʻo, tē nā ʻō ra ē, terā feiā e pōpō ra, ʻua faʻaauhia paʻi ʻia tae i te mau mahana hopeʻa, mai te tahi mau taʻata maʻamaʻa ra paʻi, ā? E maʻamaʻa ra te huru, nō tō rātou ïa ʻite ʻore ē, nō tō rātou ïa ʻite ʻore ē, teie ʻohipa e parauhia mai, ʻaita paʻi rātou e tāuʻa atu ra, e auahi mau, manaʻo atu ra rātou ē, e ʻohipa, nā hea parau, e tuhaʻa paʻi nō roto i te tahi haʻutiraʻa, tā teie taʻata e haʻuti mai ra i mua ia rātou, nō reira rātou te pōpō. E tē faʻaʻite ra paʻi te pae hopeʻaraʻa o te ʻāʻamu. E tē nā hea ra te pae hopeʻaraʻa o te ʻāʻamu. Tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei, mai te reira atoʻa, teie ao, ʻia faʻahope ʻōna i tōna parau. ʻOia hoʻi, i raro aʻe i te mau haʻapōpōraʻa a te feiā maʻau, ʻo te manaʻo ra ē, e ʻohipa haʻuti paʻi teie. ʻAita, e ʻere teie te ʻohipa haʻuti, mai tā Ietu i faʻahiti mai i roto i te mau tāpaʻo tāna i faʻahiti mai e tupu i roto i teie ao, e tāna e parau ra, ʻua ʻite anaʻe ʻoutou i taua mau tāpaʻo ra i te tupuraʻa, nāna i tō ʻoutou mata i niʻa, te auraʻa, tē fātata mai ra tō ʻoutou ora, tē hope atu ra paʻi ia te ʻāʻamu nō teie ao, tē fātata mai ra ia terā ora, tā te Atua i fafau mai, e hōroʻa mai ʻōna, nō te feiā atoʻa i teie mahana, e tē vai ora ra, e tiʻaturi atu ra iāna. Te reira, huru ē, tē faʻaʻite mai ra i te faufaʻa, nō tō tātou haʻapaʻo maitaʻiraʻa i te mau parau atoʻa tā te Atua e hōroʻa mai, nō niʻa i te parau nō te ʻāʻamu o teie ao, e mea nāfea ʻōna i hope. Tā tātou ia, nā hea parau, ʻaita mai tātou i roto i te ʻApotarupo pene 14, terā ia parau poro o nā merahi toʻotoru. Nō te mea teie parau, e parau nō te ʻevaneria mure ʻore, e ʻua tano maitaʻi ʻōna i terā parau tā Ietu e parau ra i roto i te Mataio pene 24, i te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra, e poro haerehia te ʻevaneria, e ʻati aʻe te ao taʻatoʻa nei, ʻia ʻite te mau fenua atoʻa, ʻo te hopeʻa ihora ia. Tano maitaʻi hoʻi i roto i te ʻApotarupo pene 14, ʻīrava 6, ʻīrava 7, nō te mea, e parau poro, e faʻataehia i te mau nūnaʻa atoʻa, i te mau reo atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, e ʻua ʻite tātou i te ʻīrava 14, nō te pene 14 o te ʻApotarupo, faʻahitihia te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, e nō te faʻataʻaraʻahia terā nā pupu toʻopiti, te feiā e haere i roto i te pātireia, e te feiā e haere atu i roto i terā ʻāuʻa riri tā te Atua. Te reira paʻi te tahi mau manaʻo riʻi nei tē tāpeʻa mai. Māuruuru te ʻorometua Freddy nō teie haʻamāramaramaraʻa, tē fāriu ra vau i te taeaʻe Nevada, e aha ia tō ʻoe manaʻo? Māuruuru, māuruuru maitaʻi i teie uiraʻa, e aha te manaʻo, e aha rā te manaʻo tā te Atua e hinaʻaro mai e hōroʻa mai i te tahi haʻapiʻiraʻa. E nehenehe tō tātou e hoʻi roa atoʻa i roto i te Faufaʻa Tahito, i te ʻohipa i tupu i te anotau Noa, Mai te reira atoʻa, nō te mea tē faʻahaʻamanaʻo atoʻa ra Ietu ē, mai te anotau ia Noa ra. Te reira, tei roto i te Faufaʻa ʻĀpī tō Ietu i parauraʻa, e mai te anotau ia Noa ra, tei roto ia te Faufaʻa Tahito, e nehenehe tātou e ʻite mai te parau nō te ʻāʻamu o Noa, ʻua piʻi noa na ʻo Noa i te mau taʻata atoʻa, te taime paʻi te Atua faʻaue ia Noa e hāmani i te pahī, ʻua hāmani rātou i te pahī, e ʻua faʻatae ʻo Noa i te reira piʻiraʻa i te mau taʻata atoʻa o tōna ra anotau, ʻia nehenehe rātou ʻia tomo i roto i te pahī. I roto i terā roaraʻa e 120 matahiti, hape atu ai au, tō Noa ia piʻi noa raʻa i te taʻata ē, e tīrui te Atua i teie nei ao. E tīrui te Atua i teie nei ao i te pape. Te reira paʻi ia te piʻiraʻa tā Noa i faʻatae i tōna ra tau, ʻia nehenehe te taʻata ʻia tomo i roto i taua pahī ra, nō te mea te reira faʻanahoraʻa, e ʻere ia i te manaʻo nō Noa, e manaʻo te reira nō ʻō mai i te Atua ra, tā te Atua i parau mai iāna e hāmani i te pahī, e te mau hōhoʻa atoʻa i hōroʻahia mai, ʻo te roa o te pahī, te ʻaʻano, te mau faʻanahoraʻa atoʻa i roto i te pahī, e ʻere i niʻa iho i terā manaʻo tō Noa, i niʻa iho rā i te manaʻo, e te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai i roto ia Noa, ʻo tā Noa atoʻa ia i auraro, e tāna i peʻe mai i te mau faʻanahoraʻa. Terā te piʻiraʻa i te tau o Noa. ʻIa hoʻi mai tātou i teie mahana, ʻua ʻite tātou i te hope tupu, te parau ra Noa e tīruihia, e i te hoperaʻa te tau i hōroʻahia, ʻua tīrui hoʻi te Atua i teie nei ao, e te mau taʻata atoʻa i ʻore i tomo i roto i taua pahī ra, ʻua pohe hoʻi ia rātou. ʻĀreʻa tei tomo i roto, e parau ia tātou, ʻua ora ia te reira pupu taʻata, ʻoia hoʻi, e vaʻu noa rahiraʻa rātou i tomo i roto i taua pahī. I roto i te tau tā tātou e ora nei, hōʻē ā faʻanahoraʻa. Mai te ʻāʻamu tā tātou e faʻatiʻa ihora, tē parau noa mai ra hoʻi te taʻata haʻuti ē, haere rāpae, e auahi te reira, tē manaʻo nei te taʻata ē, e poho ʻata nō teie parauhia mai ra, nō te mea e clown te taʻata, mātau ʻōna i te faʻaʻārearea. Terā rā hoʻi te parau mau, ʻaita, e auahi hoʻi terā e tupu ra. Teie nei, i roto i te Mataio pene 24, nehenehe tātou e taiʻo mai i roto i te ʻīrava 3, ʻīrava 6, e terā atoʻa ʻīrava 13, 14, terā ia e taiʻohia mai tō tātou ʻorometua Freddy, e hōʻē ā faʻanahoraʻa, hōʻē ā faʻanahoraʻa, i te tau Noa tē vai ra terā piʻiraʻa. I tō tātou tau, tē vai atoʻa ra terā piʻiraʻa, tā te Atua ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia vai ineine. Nō te mea, tē haʻamau nei te Atua i te ao, e tē fātata mai ra tōna hoʻiraʻa mai. ʻIa niu ai tō tātou taeaʻe Sam, mai te peu e nehenehe e taiʻo mai tā tātou ʻīrava, i roto i te Mataio pene 24, ʻīrava 3 e te ʻīrava 6. Mataio pene 24, ʻīrava 3. ʻĪrava 3, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e tē pārahi ra ʻoia i niʻa i te mouʻa ra i Oliveta. ʻUa haere ʻōmoʻe mai ra tāna mau pipi iāna, e ʻua nā ʻō mai ra: E faʻaʻite mai ʻoe ia mātou i te tupuraʻa o taua mau mea nei, e te tāpaʻo o tō ʻoe taeraʻa mai, e te hopeʻa o teie nei ao. Terā, māuruuru taeaʻe Sam. I roto i te ʻīrava, tē parau mai terā tā tātou ʻīrava ē, te tāpaʻo nō te hopeʻa o teie nei ao. I roto i terā parau, ʻeiaha tātou e manaʻo noa ē, e tere noa tō tātou ao i roto i te tahi tau maoro atu ā. ʻAita, tē haʻapāpū mai ra Ietu i te taime ʻoia, te paʻi ia piʻiraʻa, aniraʻa nā te mau pipi iāna, ʻia tae te hōʻē mahana, tē vai ra te hopeʻa o te parau nō teie nei ao. Voilà. Terā te tahi manaʻo tā hinaʻaro tāpeʻa mai i terā ʻīrava, i roto i te ʻīrava 6. I roto i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e faʻaroʻo ʻoutou i te parau tamaʻi, e te ʻāueue roʻo tamaʻi, e ara rā, ʻeiaha ʻoutou e mataʻu, ʻia tupu hoʻi taua mau mea ra e tiʻa ai, ʻaita rā e fātata te hopeʻa i reira. Māuruuru maitaʻi. Terā parau tā Ietu e parau ra, ʻua parauhia i terā tau ra, tē faʻaroʻo ʻoutou i te roʻo tamaʻi, i te reira mau mea atoʻa. ʻAita vau e manaʻo ra ē, ʻaita tātou e ʻite ra te reira i mua i tō tātou mata, tē nā rotohia mai ra i te ʻāfata teata, nā roto mai i te ʻāfata rātio, tē faʻaroʻo ra tātou i te reira mau parau ʻāpī, i te tupuraʻa, i terā fenua, i terā fenua, e parau ra Ietu, te reira, e tāpaʻo nō tātou i te tau tā tātou e ora nei. Tē tupu noa ra te reira mea, mau tāpaʻo, e tē ʻūʻana roa atu ra. Tē faʻaʻite mai ra ia te reira mau tāpaʻo ia tātou ē, tē vave mai ra te hoʻiraʻa mai te Tamaiti a te taʻata, ʻoia hoʻi, ʻo Ietu Metia. Tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻaita rā e hope atu ra i reira, non? E ʻoi ia tātou e haere i mua, i roto i tā tātou ʻīrava, e nehenehe atu ai tātou e māramarama ē, tei hea rā te hopeʻa. 13, e te ʻīrava 14, taeaʻe Anselme, terā tōna vaha taua pene ra. Mataio, pene 24, te ʻīrava 13. 13 e te 14, māuruuru. 13. Nā ʻō ra, ʻāreʻa te mau pāpū, e tae noa atu i te hopeʻa ra, ʻoia te ora. ʻĪrava 14, e parau-haere-hia te ʻevaneria o te pātireia nei, e ʻati noa aʻe teie nei ao, ʻia ʻite te mau fenua atoʻa, ʻo te hopeʻa iho ra ïa i reira ra. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme. I ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine, hoa here mā, tātou e faʻaroʻo mai ra, e mātaʻitaʻi mai ra i te faʻanahoraʻa, haʻapāpū maitaʻi ra tā tātou ʻīrava ē, ʻia hope teie nei ao i te parauhia te ʻevaneria, terā ʻevaneria mure ʻore tā Ietu i hōroʻa mai, i reira ïa te hopeʻa o teie nei ao. Te auraʻa, tē ʻite ra ïa tātou ē, e hopeʻaraʻa tō teie nei ao. E ʻoia ïa tātou ʻia aha, ʻia vai ineine. Hou hope mai i te mau faʻanahoraʻa o teie nei ao, nō te mea, ʻua ʻite mai ra tātou ʻia rave ra ē, teie atoʻa ao, ʻua faʻaineinehia ʻoia nō te auahi. Voilà, māuruuru, terā te tahi mau manaʻo. Māuruuru nō teie mau manaʻo haʻamāramaramaraʻa mai ia tātou nō te parau nō te hopeʻa o teie nei ao. Nō reira, te mau hoa here, ʻoutou tē faʻaroʻo mai ra, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai ra, ʻeiaha roa atu e faʻariro i te parau nō te hopeʻa o teie nei ao e parau haʻuti, e parau mau rā. Teie nei, te taeaʻe Anselme, e aha tā ʻoe hōʻē parau poroʻi, mai te parau iho ra i te mau ʻīrava taiʻohia mai nei i mua ia tātou, e aha tā ʻoe parau poroʻiraʻa i te hōʻē taʻata ra, te mau taʻata e faʻaroʻo mai ia tātou, nō te parau te hopeʻa o teie nei ao? Faʻariro ānei parau haʻuti, ʻaore rā? Parau pāpū. Parau pāpū. ʻOia mau, māuruuru, tuahine Adeline. E faʻahaʻamanaʻo ia tātou, tā tātou ʻīrava tumu e hōroʻahia mai nō teie mahana. I huaraʻa i te reo ē, ʻa mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna. Mai tā tātou parau ra, te parau nō te mataʻu i te Atua, e ʻere ïa nō te taiā riʻariʻaraʻa, nō te faʻaturaraʻa rā, nō te auraroraʻa, e te haʻapaʻoraʻa i te parau a te Atua. Terā parau a te Atua, e parau mau, te tahi mau parau nō te aroha, parau nō te haʻamaitaʻi, e rave rahi atu ā, mai te vai atoʻa nei rā, tā te Atua parau faʻaara, e hinaʻaro ra, e faʻatae mai ia tātou atoʻa. E nō reira, i te reira vāhi, te taʻatoʻaraʻa parau a te Atua, e ʻere te parau haʻuti, e ʻere paʻi te parau e faʻaʻanaʻanatae noa ra ia tātou. Mai te vai nei rā te tahi mau parau atoʻa i roto i te Pīpīria, tē riro te faʻahiroʻa ia tātou, te mau ʻohipa e tupu i roto i teie nei ao. Nō reira, ʻia hoʻi nei mai tātou i roto i te Petero 2, te pene 3 e te ʻīrava 10. Petero 2, pene 3 e te ʻīrava 10. Tē nā ʻō ra, te parau a te Atua, tei fafauhia mai ia Petero, i te nā ʻōraʻa mai ē, e tae mai rā te mahana o te Fatu, mai te ʻeiā i te ruʻi ra. E peʻe atu ai teie nei raʻi mā te haruru rahi, e mou hoʻi te mau mea riʻi tumu i te veʻaveʻa rahi, e te fenua hoʻi, e te mau ʻohipa i niʻa iho, e pau ïa i te auahi. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua ʻī te Pīpīria i te parau nō te aroha o te Atua, nō te parau haʻamaitaʻi a te Atua, i roto i te ʻīrava, Ioane i te pene 3 ʻīrava 16, tē parau ra, ʻua tae roa te aroha o te Atua i te hōroʻaraʻa mai tāna tamaiti fānau tahi. Te parau terā nō te aroha. Mai te faʻaara atoʻa mai ra rā ʻo Petero ē, e tae mai te taime e paʻapaʻa, nīnāhia teie fenua i te auahi. Nō reira, tei roto atoʻa teie parau te aroha o te Atua, tē faʻaara mai ra te Atua ia tātou i roto i te anotau nei, te mau ʻohipa atoʻa e tupu i muri nei. Nō reira, te hepetoma i maʻiri aʻe nei, tē parau ra tātou te ʻevaneria mure ʻore, nō te feiā e haʻapaʻo, te feiā e faʻaʻoromaʻi, tē mataʻu i te Atua, e faʻaroʻo ïa i te ora mure ʻore. ʻĀreʻa rā te feiā e ʻore haʻapaʻo i te reira, e aha ïa? Faʻaara atoʻa mai Pīpīria, tē vai atoʻa ra te pohe mure ʻore. Nā tātou e māʻiti, e te piʻiraʻa a te Atua ra, ʻia haere mai iāna ra, ʻia noaʻa ia tātou pāʻatoʻa, ia ʻoutou atoʻa, te parau nō te ora mure ʻore, tā te Atua e fafau mai, nō te mau taʻata atoʻa e fāriʻi iāna ra. Teie te faʻaʻoromaʻi te feiā moʻa, tē tāpeʻa i te parau a te Atua, e tē faʻaroʻo ia Ietu. Māuruuru te taeaʻe Anselme, māuruuru te manaʻo, tē hinaʻaro atoʻa te taeaʻe Nevada, nā reira, nā ʻoe te reira. E, te tahi pōʻoiraʻa, i roto noa i te pene parau tā Petero e faʻahiti ra, i roto rā i te ʻīrava 7. Roto i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, ʻāreʻa te raʻi e te fenua nei, tē tāpeʻahia nei ïa i taua parau ra, nō te auahi, ʻia tae i te mahana haʻavāraʻa, i te poheraʻa o te feiā paieti ʻore. Parau nā hea te parau nō te feiā paieti ʻore, terā ïa mau taʻata, ʻaita i haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. Haʻapāpū faʻahou mai ra tā tātou ʻīrava i ʻō nei, e faʻaineinehia ra tō tātou fenua, nō te auahi, te auraʻa, terā auahi tā terā taʻata faʻaʻārearea i paraparau ra i ʻaruʻa ra ia tātou. Tē piʻi noa ra ʻōna i te taʻata haere rāpae, nō te mea, e auahi, e auahi, tē vai ra terā auahi. ʻĀmene. ʻAita rā ia rātou i haʻapaʻo atu, manaʻo atu nei ia rātou ē, ʻohipa faʻarearea atoʻa teie. Hōʻē atoʻa i teie piʻiraʻa tā te Atua e piʻi mai ra ia tātou, e ʻere te manaʻo faʻarearea ia tātou, te mau taeaʻe, mau tuahine, hoa here mā, tātou e faʻaroʻo mai ra. E parau mau teie tā te Pīpīria e parau mai ra ia tātou. ʻIa tae te hōʻē mahana, ʻia parau anaʻe te Atua i tāna parau, eʻita tāna parau e hoʻi faufaʻa ʻore noa mai roto i tōna vaha. Te mea tāna e parau, e faʻatupu hoʻi ʻōna te mea tāna e parau. Nō te mea, ʻia ʻite mai tātou ē, ʻua ʻino roa tō tātou ao. ʻUa ʻino roa. Nā reira, tē vai atoʻa ra rā te tahi tiʻaturiraʻa nā tātou, e parauhia te espérance, te reo farāni, l'espérance. Espérance, terā ia hōʻē ao ʻāpī, hōʻē fenua ʻāpī, tā te Atua e faʻaineine nō tātou. Terā, ʻeiaha ia tātou e haʻapeʻapeʻa nei mea ē tē parau mai ra te Atua ē nō te auahi teie ao, ʻaita, ʻua navaʻi atoʻa hoʻi terā, nō te mea ʻua rahi roa te ʻino, e nō reira ia Ietu e haere ai, tē parau ra Ietu ē tē haere nei au e faʻaineine i te hōʻē vāhi nō ʻoutou, ʻia oti anaʻe, e hoʻi mai ā vau. E terā atoʻa ia te tahi tiʻaturiraʻa nō tātou, ʻia tae te hōʻē mahana, e hoʻi mai ā tō tātou Fatu Ietu, nō te haere mai ia tātou, ʻeiaha terā mau feiā paieti ʻore, terā nō te auahi ē, tā tātou i taiʻo ra, te feiā paieti ʻore. Terā rā mau taʻata paieti, feiā paieti, terā ia mau feiā i haʻapaʻo i te parau a te Atua, i auraro i te parau a te Atua. Terā ia te tahi manaʻo, tuahine Adeline, tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa nei. Māuruuru nō teie nei mau manaʻo, nō reira, ʻoutou tē faʻaroʻo mai ra, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai ra. Tē ʻite mai ra tātou i te mau rāveʻa, nō roto mai te pāpaʻiraʻa moʻa a te Atua. ʻO tē hōroʻa mai tātou ʻia nehenehe tātou ʻia faʻahanahana i te Atua, ʻia mataʻu i te Atua, ʻia faʻahanahana. Nō te mea tē vai ra te hopeʻaraʻa. ʻUa ʻite tātou i te tau Noa, ʻua tīruihia ia teie nei ao e te pape. E teie e tīaʻi mai ra ia tātou, ʻoia ia nā te auahi ia. Nō reira, ʻua tae te taime ʻo tātou ʻia faʻaineine ia tātou. ʻEiaha e tīaʻi faʻahou. ʻA rave i te hōʻē māʻitiraʻa pāpū. Haere ā tātou i mua, ʻa mataʻu i te Atua. Te taeaʻe Sam, nā ʻoe e pāhono mai teie nei uiraʻa, e aha te fā a te puta ʻApotarupo nō teie nei uʻi? Parau nei nō teie nei uʻi, teie tau, tamariʻi te génération. ʻOia. E aha te fā a te puta ʻApotarupo nō teie nei uʻi? Māuruuru roa, tuahine Adeline, te fā tā te puta ʻApotarupo, tē pūʻohu ra tātou te taʻatoʻaraʻa puta ʻApotarupo nō teie uʻi tō tātou nei. Maori rā, nō te faʻaineineraʻa i te hōʻē pupu taʻata nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Terā te tahi manaʻo mātāmua tā tātou e tāpeʻa mai, tē faʻaara mai ra te Atua ia tātou te mau ʻohipa i tupu, e tē hinaʻaro nei ia te Atua ʻia ineine tōna pupu taʻata nō taua fāraʻa mai o Ietu ra, ʻia hoʻi anaʻe mai Ietu. Te piti o te manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa nei, ʻia nehenehe atoʻa ia te pupu taʻata o te Atua i te mea, ʻia hōʻē atoʻa rātou, ʻia tāhōʻē rātou, nō te faʻaʻite atoʻa ra paʻi i teie parau poro. Nō te mea, ʻeiaha ia tātou tāpeʻa noa nā tātou anaʻe, e ʻaita tātou e faʻaara i tō tātou mau taʻata haʻati mai ra ia tātou, te poroʻi a te Atua, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa tē ʻite i te parau mau, ʻia faʻaʻite atoʻa i te reira. E te toru te manaʻo tāʻu e hinaʻaro e tāpeʻa mai ra, maori rā, tē faʻatae mai nei te Atua teie nei piʻiraʻa hopeʻa. Nō te mea, muri mai te puta ʻApotarupo, ʻaita faʻahou. Te puta hopeʻa teie i roto i te parau Pīpīria, tē hinaʻaro ra te Atua e piʻi mai, faʻatae mai tāna piʻiraʻa hopeʻa. Te hōʻē parau poro mea rū teie. E parau, e au te ʻīrava 6, e parau ʻevaneria, e tiʻa i te vairaʻa. E vai te reira ʻevaneria, e nō tō te ao tāʻatoʻa nei. E ʻere paʻi nō te hōʻē pupu taʻata noa, mai te mau taʻata atoʻa ʻati tiʻa e teie nei ao. Mau ʻōpū atoʻa, te mau fenua atoʻa, te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa. Nō reira, nō tātou pauroa teie parau nei, e teie mau manaʻo tāʻu e tāpeʻa mai, te fā te puta ʻApotarupo, nō te faʻaara-faʻahou-raʻa i te taʻata nei, e hoʻi mai Ietu. Māuruuru, māuruuru te taeaʻe Sam. Teie nei te taeaʻe Nevada, e aha tā te ʻApotarupo e faʻaʻite mai ra ia tātou, ʻoia hoʻi taua puta ʻApotarupo ra, ʻia taiʻo anaʻe tātou i taua puta ra, mai te peu ē, mea taiʻo noa tātou, e parauhia paʻi terā tau, vau atoʻa nei terā tau, e parau nei vau ē, e puta riʻariʻa roa nā teie puta, nō teie nei mau huru ʻanimara atoʻa i roto. Terā, teie tau paʻi, teie nei paʻi, te māramarama ra. E aha tā te ʻApotarupo e faʻaʻite mai ra ia tātou, te taeaʻe Nevada? Pēnei aʻe faʻahitihia te tahi mau manaʻo i ʻaraʻu aʻe nei tō tātou taeaʻe Sam. ʻOia mau ā, mea rahi roa te mau taʻata ʻaita rātou e ʻanaʻanatae e paraparau, ʻaore rā ʻia taiʻo i teie puta ʻApotarupo, mai tā ʻoe e faʻahiti ra, tē vai ra teie mau ʻanimara, e hōhoʻa, e ʻere paʻi mea nehenehe roa ʻia hiʻohia atu, E te mea roa rā tāʻu e nehenehe e tāpeʻa mai, e tāʻu atoʻa e nehenehe e parau atu ia tātou e faʻaroʻo mai ra, teie puta ʻApotarupo, e heheuraʻa teie nā Ietu. ʻOia iho, ʻoia iho teie tāna e heheu mai ra, te parau nō te faʻaoraraʻa a Ietu, te parau nō te ananahiraʻa o tātou nei. Mea rahi te mau parau faufaʻa rahi roa e tā tātou e nehenehe e taiʻo mai. I roto i te mau ʻohipa i tupu i muri, te mau ʻohipa e tupu ra i teie tau, te mau ʻohipa e tupu ananahi, e tē faʻaara mai ra ia te Atua i te reira mau parau ia tātou atoʻa. Mai teie nei ʻevaneria atoʻa a Ietu, tā tātou e faʻahiti ʻāraʻuaʻe ra, te puta Mataio, Mareto, e Ioane atoʻa. Pauroa te reira mau mea, tē faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ra te puta ʻApotarupo ia tātou ē, e tupu mau ā te mau mea i parauhia mai e te Atua i roto i teie puta ʻApotarupo. E pēnei aʻe nā te ʻorometua Fereti faʻahohonu atu ā i teie manaʻo nei. Voilà, terā i te manaʻo taʻa hinaʻaro. ʻOia ia, māuruuru. Tē faʻahoʻi atu ra i te ʻorometua Fereti ra. E aha tō ʻoe manaʻo nei i teie nei puta ʻApotarupo? E aha tāna e faʻaʻite mai ra ia tātou? ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Adeline nō teie uiraʻa. Huru e te mea tāʻu e ʻite maitaʻi ra e haʻaputapū ra i tōʻu ʻāʻau i roto paʻi i te puta ʻApotarupo, i ʻō nei paʻi ia te heheu hope roa raʻa mai o Ietu i te huru mau o terā Atua, ʻo tāna i piʻi ra tōna ia metua, e tāna i parau mai ia tātou ē ʻo tō tātou atoʻa ia metua, ē? I faʻariro mai ia tātou ei mau tamariʻi tātou nāna, nā roto ia Ietu. Huru e te maitaʻi, te maitaʻi rahi o te Atua. ʻIte noa ai e tē fātata roa atu ra te hopeʻa, i te hopeʻa o teie ao, i te tae mai, nō te huru ia o te ʻino e orahia ra e te taʻata, e tae paʻi te faito o te ʻino i te tahi faito rahi roa, e i mua i te reira ʻino, te mea tano aʻe hoʻi ʻia faʻaotihia, maoti rā, ʻia faʻaʻāpīhia te mau mea atoʻa. Tāʻu rā e hiʻo ra, maoti rā, te maitaʻi rahi o teie Atua, ʻaita paʻi ʻōna e fiu ra i te piʻiraʻa mai i te mau taʻata atoʻa, ʻia tātarahapa, ʻia mataʻu iāna. Te auraʻa ra, ʻo Ietu teie e parau nā hea te parau nā te Atua, ʻo Ietu ia, ʻo Ietu teie e parau mai nei, e ʻo Ietu ia, terā ia, nā hea parau, terā ia, te Vārua o te Atua, nā roto mai ra iāna, e nā roto mai te vaha o te Atua, ʻo te Atua iho ia, te auraʻa ʻo Ietu, tē faʻaʻite mai ra ʻōna ia tātou ē, ʻo vai mau teie Atua, e terā ia tā tātou i ʻite atu ra, e Atua mau, e Atua maitaʻi roa, te auraʻa ra, te mea hinaʻaro rahi roa hia e ana, ʻia ora hoʻi te taʻata nei. ʻAita e parau ra ʻo vai te mau taʻata atoʻa, ʻia ora te taʻata nei, nō te mea, nā te Atua paʻi i hāmani mai i te taʻata nei, ʻaita te Atua e hinaʻaro e ʻia moʻe, terā mea faufaʻa roa, tāna i hāmani mai, ʻia au i tōna huru, e ʻia au i tōna hōhoʻa. Te auraʻa ra, te puta ʻApotarupo, e parau nā hea heheuraʻa nā Ietu, heheuraʻa nā Ietu, nō niʻa iho i te parau o tōna metua, terā Atua, tā te taʻata i faʻaruʻe i raro aʻe i te faʻahemaraʻa a Tātani. Tā Ietu e faʻaʻite mai ra, e Atua maitaʻi roa, ʻaita ʻōna hinaʻaro iā ʻoe ʻia pohe, hinaʻaro ʻōna iā ʻoe ʻia ora. E terā mau parau atoʻa tāna e paraparau mai ra ia tātou, nā roto paʻi i te mea haʻapūai te reo, te auraʻa ra, e reo tāparu, e reo nā hea ra faʻahaʻehaʻa, e reo tūturi roa mai mua ia tātou i te tāparuparuraʻa mai, e hoʻi paʻi tātou iāna ra, tei iāna ra te ora. Te auraʻa ra, tātou i teie mahana, e māramarama i te puta ʻApotarupo, nā tātou e haʻaupoʻotiʻa paʻi i te Atua, haʻamanuia i te Atua, i roto i terā piʻiraʻa here, tāna e faʻatae mai ra ia tātou, e oti, faʻaoti atu ai tātou ē, tātou nōna, e nōna anaʻe ra. Māuruuru ʻorometua, nō teie nei mau haʻamāramaramaraʻa mai, tē fāriuriu nei te taeaʻe Anselme i te pae manaʻo o tōna nei taua uiraʻa ra, te parau nō te puta ʻApotarupo. E aha paʻi tā te puta ʻApotarupo e faʻaara atoʻa mai ra ia tātou. Mai te mau manaʻo i hōroʻahia mai ra, maori rā te piʻiraʻa hopeʻa tā te Atua. Mai roto atoʻa ra i te puta ʻApotarupo, ʻite tātou te faʻanahoraʻa, te ʻōpuaraʻa a te Atua. Mai te faʻaʻite atoʻa mai ra rā ʻoia, te ʻohipa atoʻa tā Tātani i rave. E nō reira, i roto i te puta ʻApotarupo, ʻite ai paha tātou te parau nō te mau ʻanimara, e hitu ʻōmiʻi, e 10 tara, e mea taiā, mea te reira mau ʻanimara, te reira mau puaʻa e faʻaʻitehia ra. Te ʻohipa ia tā Tātani e rave atoʻa ra i roto i tō tātou ao i teie mahana. Nō reira, tē rave ra te Atua tāna faʻanahoraʻa, nō te arataʻi i te taʻata i te ora mure ʻore, tē rave atoʻa nei rā te ʻenemi, terā teni, terā ʻōfī tahito, te tiaporo ʻo Tātani, te rave atoʻa ra ʻōna tāna faʻanahoraʻa. Nō reira, i roto i te puta ʻApotarupo, e ʻite atoʻa ai tātou teie mau hōhoʻa nō te mau ʻanimara, e te hōhoʻa ʻaita tātou i ʻite aʻenei, e faʻaauraʻa, e faʻanahoraʻa, te haʻapiʻiraʻa tā te Atua hinaʻaro ra, e vaiiho atoʻa mai ia tātou i roto i teie puta ʻApotarupo, ʻia ʻite tātou, faʻaoti atu ai tātou i tā tātou māʻitiraʻa. Māuruuru. Māuruuru taeaʻe Anselme. Pāpū maitaʻi ia tātou, i roto i te puta ʻApotarupo, tē vai ra terā poroʻi rū. Rū tā te Atua e hōroʻa mai ra. ʻĀmene. Tē nā ʻō ra ē, ʻa mataʻu i te Atua e faʻahanahana atu iāna. ʻUa tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. ʻĀmene. Teie nei, i roto i teie nei puta ʻApotarupo, ʻua ʻite tātou mai te faʻahiti iho ra, e au tātou ʻia mārama maitaʻi te auraʻa o teie nei mau ʻanimara e vai ra, te mau pū e faʻahiti ai te tau puta ra. Te parau ia, faʻahiti iho ra i parau, e ra te parau nō Tātani, e nō Ietu Metia. Parau tātou i te parau nō Rutifera. Teie nei, te taeaʻe Anselme, e aha te taʻeraʻa i roto i te huru o Rutifera e te huru o te Metia? Māuruuru, tuahine Adeline. ʻAita tāʻu tātararaʻa, nō te mea, ʻaita vau i ʻite te mea, ʻaita paʻi tātou i ʻite aʻenei, e? Mea nā te Pīpīria hoʻi ra e haʻapiʻi mai ia tātou, teie nei te manaʻo tā e tāpeʻa mai ra, terā i roto i Itaia i te pene 14. I roto i te ʻīrava, mai te ʻīrava 13. ʻAore, ʻīrava 12. Itaia, pene 14, ʻīrava 12. Te huru ia te parau nō Rutifera. ʻO tō ʻoe hoʻi maʻiriraʻa mai, mai te raʻi mai, e ʻeirera, e tamaiti a te poʻipoʻi ē, ʻo tō ʻoe hoʻi tāpūraʻahia i raro, ʻoe, tāpūraʻahia i raro i te repo, tē haʻaviʻiviʻi i te mau fenua nei. ʻUa parau rā ʻoe i roto i tō ʻāʻau ra ē, e haere au i niʻa roa i te raʻi ra, e faʻateitei au i tāʻu terono i niʻa, e i te fetiʻa o te Atua ra. E pārahi hoʻi au i niʻa i te mouʻa ʻāmuiraʻa ra, i te pae apatoʻa ra, e aʻe vau i niʻa aʻe i te mau ata ra. E ʻia faito vau i te teitei ra. Mai te mea ra, i roto i te manaʻo, terā ia te huru o Rutifera. ʻUa hinaʻaro ʻoia, nā niʻa aʻe ʻoia i te Atua. ʻOia tō niʻa aʻe i te Atua. ʻĀreʻa rā, ʻua ʻite tātou te huru tā te Metia i hoʻi, tōna haereraʻa mai te fenua nei, i roto ia te tahi faito haʻehaʻa, haʻehaʻa roa, ʻua tae roa ia Ietu i te horo i te ʻāvae o tāna mau pipi. Tē ʻite ra tātou, te taʻa-ʻē-raʻa tāʻu e ʻite ra, te ʻāʻau teitei o Rutifera, tē hinaʻaro aʻe, i niʻa aʻe ʻōna i te Atua, ʻo Ietu rā, i niʻa i tōna nātura Atua, ʻua fāriʻi ʻoia pauroa mai roto i te faito o te taʻata, i te faʻahaʻehaʻaraʻa, e horo i te ʻāvae o tāna mau pipi, e mā te fāriʻi atoʻa ra, ʻia pohe ʻoia i niʻa i te tātauro, ʻia matara tā tātou hara. Te tahi paʻi hiʻoraʻa tāʻu e rave mai. Māuruuru te taeaʻe Sam. ʻOrometua Freddy, tē vai ra tā ʻoe faʻananea faʻahou atu i tā teie nei manaʻo. Te huru taʻa-ʻē-raʻa i roto ia Rutifera e te Metia. ʻOia, huru e, te manaʻo nō paʻi te tahi manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, te mea paʻi e faʻaʻite ia tātou, haʻamāramarama ia tātou e mea maitaʻi terā, ʻaore rā e terā e mea ʻino, ʻaita atu ia, maoti rā, te māramarama. E te māramarama ra, te Atua ia te māramarama, ʻo Ietu ia te māramarama. ʻIa haʻapūaihia paʻi tō tātou manaʻo, ʻia tū tonu i niʻa iho ia Ietu, nā roto ia Ietu i te Metia, i te Metua, nō te mea ʻo Ietu i riro ai ei faʻaora nō tātou, nō te mea ʻoia tei haʻamāramarama maitaʻi mai ia tātou i te huru mau o te Atua, e? E nā te reira haʻamāramarama ra tā Ietu i haʻamāramarama mai i tō te ao atoʻa, ʻeiaha i te taʻata noa, e i te mau merahi atoʻa, e ʻo vai mau te Atua, e nā te reira haʻamāramarama, terā e parau ra i roto i te Ioane 1, pene 3, e te ʻīrava 8, te reira haʻamāramarama ra, e vāvāhi ʻōna, e vāvāhi hope roa i terā haʻavare tā Tātani i haʻavare mai ia tātou. Te tahi manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, te mau parau atoʻa e parauhia nei i roto i te puta ʻApotarupo, tē faʻataehia mai ra i te mau taʻata teretitiano atoʻa i roto i te ʻApotarupo 12 ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, riri roa aʻera te teni i taua vahine ra. Taua vahine ra, e hōhoʻa terā nō te ʻĒtārētia, e haere atu ra e tamaʻi te toeʻa nō tōna ra huaʻai. ʻO vai rātou, te feiā ia e haʻapaʻo ra i tā te Atua ture, e teie rātou atoʻa te parau a Ietu Metia e faʻaʻite mai ra. ʻOia hoʻi, le témoignage de Jésus. Teie nei ia parau e riri roa te faʻataʻa paʻi e ʻite na e tātou, te faʻanahoraʻa tā Tātani e nā hea parau ra, e rave mai ra i niʻa i te ao, tei niʻa i te mau taʻata teretitiano, e tei niʻa i te mau taʻata ʻētene, ā? Teie nei e hui te mau taʻata Teretetiano, e riro te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata Teretetiano i roto i te haʻavare, e tē vai ra, hōʻē noa ra toeʻa o terā mau ra i te ʻāfaroraʻa mau, ʻia ʻite Ietu faʻaʻite mai, e here i te Atua, e hoʻi i te Atua ra, e haʻapaʻo i tā te Atua parau, haʻapaʻo i tā te Atua ture, ʻo vai te haʻapāpū, ʻo Ietu iho te hiʻoraʻa, tā tātou e ara, tā tātou paʻi e pērā, nāna i horo mai terā haʻapāpūraʻa, e hoʻi i te Atua ra, e haʻapaʻo i tā te Atua ture, terā ture i ʻōfatihia. Teie nei, te ʻenemi, e haere mai ʻōna e haʻafifi te mau taʻata Teretetiano, ʻia taiʻo mai teie nei tātou i te ʻApotarupo pene 13 mai te ʻīrava 1 e tae mai, e ʻere te mau taʻata ʻētene, nō reira, te Atua, nō te mea, tē piʻi nei te taʻata Teretetiano i roto i terā manaʻo, ʻua here ʻōna i te Atua, ʻua here ʻōna ia Ietu, tē hinaʻaro ra ia te Atua i te reira here i tōna, ʻia haere ʻōna i roto i te ʻāfaro maitaʻiraʻa. ʻIa paʻi e nā, e taʻata Teretetiano au, e ʻaita e faufaʻa faʻahou te ture nā te Atua, ʻaita e faufaʻa terā Atua nō te faufaʻa tahito, mea au terā, tē taʻa ra ia tātou, ʻaita e ʻāfaro ra, ʻaita e ʻāfaro ra, Teretetiano noa atu ai, nō te mea te taʻata Teretetiano terā e parau ra i terā parau. Nō reira, te toeʻa, mea faufaʻa roa tāna parau, tāna paʻi nā parau, tāpura ʻohipa, tē tiʻaturi mai ra te Atua i niʻa iho iāna, ʻia faʻaʻite ʻōna i te ʻāfaroraʻa mau, e te ʻāfaroraʻa mau, e hoʻi mai te Atua ra, e mai te peu ē ʻua riro Ietu ei Faʻaora nō ʻoe, e ani ia, nō te aha, nō te mea ʻoia tei haʻamāramarama mai te mea iāʻu i te parau nō teie Atua, terā Atua nāna i hāmani i te raʻi e te fenua, e Atua maitaʻi roa, e Atua ʻāfaro, e Atua parauʻtiʻa, e Atua ʻo tē tano hoʻi ʻia haʻamorihia, ʻia ʻāruehia, ʻia faʻahanahanahia, nō te aha, nō te mea, nōna iho ā te hau, te mana, e te hanahana, e a muri noa atu. Māuruuru te ʻorometua Freddy, nō teie nei mau haʻamāramaramaraʻa. ʻUa ʻite tātou ē te tumu o te tamaʻi rahi ra, ʻoia ia te auraroraʻa ia i te Atua. E, nō te mea hoʻi e ʻaore minuti toe ra, tē ani atu ra ia tātou tātaʻitahi ʻia nehenehe ʻia pūʻohu mai i tā tātou nei tuatāpaparaʻa i teie nei mahana i niʻa i te parau e mataʻu i te Atua. ʻIa au te ʻīrava i hōroʻahia, ʻa mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna. E tā tātou ʻīrava tāmau ʻoia hoʻi, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e ʻo tei faʻaroʻo ia Ietu ra. Parau mau, ʻua tuatāpapa mai ra tātou i te parau nō te mataʻu i te Atua, i terā taime, tō te tahi, tō te tahi manaʻo, nō te pūʻohuraʻa. Māuruuru, haʻamata tātou nā niʻa i te taeaʻe Anselme. Māuruuru, tuahine Adeline, te tahi manaʻo pūʻohuraʻa nō tātou, te mau manaʻo hopeʻa e faʻahiti aʻe nei, maori rā te tumu rahi nō teie tamaʻi rahi. Te ʻati, te fifi tā tātou e ora nei, terā mahana, terā mahana, tē taupupū nei te oraraʻa, e tē haere atu nei te ʻūʻana roa ra. Maori rā, ʻua haʻamata taua tamaʻi ra i niʻa iho i te raʻi, e te tumu rahi roa nō taua fifi ra, nō te auraro ʻore raʻa ia o Tātane, o terā teni. ʻAita ʻoia e auraro te hinaʻaro te faʻanahoraʻa a te Atua. Nō tātou tō teie mahana nei, ʻia au te ʻīrava paʻi ā, ʻa mataʻu i te Atua e faʻahanahana atu iāna, tē piʻi noa mai nei ā te Atua ia tātou, ʻia mataʻuhia ʻoia, roto i terā feruriraʻa, ʻia faʻaturahia te Atua, ʻia faʻaturahia tāna parau, ʻia haʻapaʻohia, e ʻia aurarohia tāna parau, e tōna mau hinaʻaro atoʻa i roto i tō tātou oraraʻa nei. Te fā nō te reira, nō te mea ʻua hinaʻaro te Atua e hōroʻa mai te parau nō te ora mure ʻore, nō tātou tāʻatoʻa, ʻia haʻapaʻo tātou i tāna parau. Māuruuru, taeaʻe Nevada. E, ʻoia, māuruuru maitaʻi, māuruuru te tahi mau manaʻo poto nō te pūʻohuraʻa i teie haʻapiʻiraʻa tā tātou i teie poʻipoʻi. I roto paʻi i terā ʻīrava tāmau tā tātou, tē nā ʻō ra paʻi ē, teie te faʻaʻoromaʻi i te feiā moʻa, ʻo tei tāpeʻa i te parau a te Atua. E i roto i te reo farāni, c'est ici la persévérance des saints qui gardent les commandements de Dieu. ʻOia hoʻi tei haʻapaʻo ia i te ture a te Atua. E ʻua ʻite tātou, tē vai ra te ture a te Atua, e parau paʻi ia tātou, tē vai ra terā oraraʻa tāʻatoʻa, tā te Atua e hinaʻaro mai ra, ʻia nehenehe tātou ʻia ora, e ʻia auraro, e ʻia haʻapaʻo, e te reira mau parau tā te Atua e hōroʻa mai nei tātou. Nō reira ia te tumu o te ʻino rahi o teie nei ao, nō te mea, ʻaita paʻi tātou e auraro faʻahou ra i te reira parau, te reira ture, tā te Atua i hōroʻa mai, e tautururaʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa. ʻĪrava mātāmua roa, tē nā hea ra, taeaʻe Anselme, te ʻīrava i roto i te Exodo pene 20, ʻeiaha roa tō ʻoutou e atua ʻē atu iāʻu nei. Nō reira ia tō tātou fifi i roto i teie ao, nō te mea, ʻua taui paʻi tātou i te Atua. ʻAita tātou i peʻe ra i tā te Atua, ʻua peʻe rā tātou i tā te tahi atua. Terā ia tā tātou i parau ra i ʻāruʻa, e te parau nō terā merahi nō ʻō mai te atua Rutifera. Nō tōna rā aurora ʻore. I reira ʻōna i te ʻāvaruraʻahia mai tō tātou ao, e tē rave noa ra hoʻi ʻōna i tāna tāpura ʻohipa atoʻa, ʻaita ʻōna e taʻoto ra, e mai te peu e rave tātou i te ʻino, tē rave ra ia tātou i te hinaʻaro o taua atua ra. ʻAita atu ra ia tātou i rave faʻahou i te hinaʻaro o terā Atua i poiete te mau mea atoʻa e tae roa mai ia tātou e te taʻata nei. Nō reira ia te fifi rahi e tupu noa ai, ʻeiaha noa i roto i te ao nei, i roto roa i tō tātou ʻutuāfare, haere mai terā ʻenemi e vāvāhi i tō tātou oraraʻa. Nō reira, e au ia tātou ʻia tuʻu nā mua roa i te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, e nehenehe tātou e maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana. Terā te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa noa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru te taeaʻe Nevada. ʻOrometua Freddy, tā ʻoe pūʻohuraʻa i niʻa i teie nei tuatāpaparaʻa tā tātou i teie nei mahana. ʻOia, māuruuru maitaʻi, huru e te tumu parau tā tātou e tuatāpapa nei mai te atu mahana nō te taʻatoʻaraʻa o te hepetoma, terā ia tumu parau e nā ʻō ra, mataʻu i te Atua e faʻahanahana atu iāna. Tā tātou ia i tuatāpapa mai i te parau nō te mataʻu. Teie mataʻu, terā ia e hōroʻahia ʻōna atu i te reo Hereni phobeo, phobos, nā roto i te reo Hepera, terā ia e nā ʻō ira, ʻaore ira, tōna auraʻa, tē vai ra ia te tahi auraʻa atoʻa i roto i te Revitito, pene 19 i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, e faʻatura te taʻata atoʻa i tāna metua vahine, tāna metua tāne, e haʻapaʻo hoʻi i tāʻu mau tāpati, e ʻo vau tō Atua ra ʻo Iehova. ʻIte tātou i te metua tāne, e te metua vahine, e tiʻaraʻa terā nō te Atua i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, i mua i te tamariʻi. Nō reira, ʻia mātau na e te tamariʻi i te, ʻaore rā te faʻaitoitoraʻa, e faʻaitoito hoʻi mai ra ʻia faʻatura, ʻoia hoʻi ʻia mataʻu, mataʻu i te Atua i roto i terā auraʻa nō te faʻatura, e auraro, e haʻapaʻo i te parau e parauhia mai ra, e haere roa ia tōna auraʻa i niʻa iho i te, i niʻa iho i tōna faito mau, ʻo te faʻatura atoʻa ia, te mataʻu atoʻa ia, tā te Atua e hinaʻaro mai ra, ʻia mataʻu atu, ʻaore ʻia faʻatura atu tātou, tāna mau tamariʻi iāna, e? Nō reira, teie piʻiraʻa i roto i te puta ʻĀpōtarupo, mea haʻapūai, tē hiʻo noa ra tātou, nō te maitaʻi rahi o te Atua, terā maitaʻi hōhonu mure ʻore i roto iāna, ʻaita e hinaʻaro ra ʻia pohe noa atu te hōʻē, hinaʻaro ra ʻia ora paʻi te taʻatoʻaraʻa, tei reira paʻi tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te Vārua, i raro aʻe i te hiʻoraʻa o Ietu, ʻia haru atu paʻi tātou, nō te mea ʻua haere mai Ietu e faʻatiʻa, nā hea parau, faʻatiʻa paʻi te parau nō tōna metua, i mua i te taʻata nei. Nō reira, nā tātou ia, nā tātou e haʻamanuia, nā tātou e haʻaupoʻotiʻa terā piʻiraʻa tā te Atua, e te rāveʻa hōʻē roa, maoti rā, ʻia ʻī atoʻa ia tātou i taua aroha, i roto i te Atua, i roto atoʻa ia tātou. Māuruuru nō teie nei mau manaʻo pūʻohuraʻa i tā tātou nei tuatāpaparaʻa i teie nei mahana. Nō reira, hou tātou ʻōpani roa atu ai, ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai, ʻo tē māʻiti i teie nei rēni o te reo o te tiʻaturiraʻa, tē haʻamāuruuru atu nei mātou ia ʻoutou, i te ʻāpeʻe maitaʻi mai, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, e ʻia nehenehe e tāpeʻa mai i te mataʻuraʻa i te Atua, ʻoia hoʻi te tuʻuraʻa i te Atua i te parahiraʻa mātāmua roa i roto i tō tātou nei feruriraʻa, e ʻo te haʻapaeraʻa i te ʻāʻau miʻimiʻi e te teʻoteʻo, e ʻia ora i te hōʻē oraraʻa i pūpū-taʻatoʻa-hia nō te Atua. Terā ia te tahi parau faʻaitoitoraʻa tā mātou e nehenehe e vaiiho atu nā tātou i teie nei mahana, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai ra i teie nei faʻanahoraʻa. Māuruuru e māuruuru ā, e fārerei faʻahou ā tātou ananahi, e faʻaotihia mai tō tātou nei pureraʻa nā tō tātou taeaʻe Anselme. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, te Atua ʻoe tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi. I vaiiho mai ai ʻoe i teie nei parau, te puta o te ʻĀpōtarupo. Te parau mau rā, te taʻatoʻaraʻa mai te Tenete e tae atu i te ʻĀpōtarupo. E reira te taʻata e nehenehe ʻia taiʻo, ʻia ʻite i tō ʻoe ra mau hinaʻaro, tā ʻoe mau faʻaararaʻa. Māuruuru ā e te Atua, nō mātou e tae nei i roto i te puʻe tau tā mātou e ora nei, tē ʻite ra mātou te fifi, te taupupū, te mau faʻanahoraʻa atoʻa e vai ra. Nō reira, ʻua vaiiho mai rā ʻoe i teie parau nō mātou, ʻia noaʻa te tiʻaturiraʻa, e te parau nō te ora mure ʻore. Nō reira, māuruuru atoʻa nō teie nei ʻīrava parau, e mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna. Maori rā, ʻia tuʻu iā ʻoe tō mātou Atua i niʻa i te parahiraʻa mātāmua, i roto i tā mātou mau ʻōpuaraʻa, i roto i tā mātou mau faʻanahoraʻa atoʻa e rave. Nō reira, tauturu mātou tātaʻitahi, tauturu atoʻa mai tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō mātou mau hoa, ʻo tē faʻaroʻo tāmau mai nei teie nei haʻapurororaʻa, ʻia tauturu atoʻahia rātou i roto i tā rātou māʻimiraʻa i tō ʻoe ra hinaʻaro e tō mātou Atua, e ʻia arataʻihia mātou pāʻatoʻa i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, mai teie nei e a muri noa atu. Tāparu atu e mātou i teie nei pure, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene.